E elekshon su resultado tabata konosí mas o ménos mitar di kuater di mardugá. Kuater ora mas o ménos despues, den un programa na radio Meinta, ya kaba ta tin indikashon ku e señora ei no ta bai traha, deklarashon di esun ku tabata den tim kuné, ku e mes a bisa ku e ta den tim kuné, a bisa ku e señora no por traha ku hendenan den bestuur aki pasobra aki den nan tin hende ku no ta konfiabel, hende korupto, hende ku ta malversá sèn, etsetera, etsetera. Kuater ora despues di elekshon na un programa na radio Meinta na Kòrsou akinan. Dia 26 di yüli a tuma lugá un kòmbersashon entre e señora i e momento e meneer ku ta presidente awor aki ku ta señor Hernandez. Un kòmbersashon ku a dura un ora i 52 minüt i e dianan tur kos a wòrdu papiá, tur sintimentu, tur pensamentu, tur idea, tur kos a wòrdu papiá. Pero e señora ta bin ku yen eshu pa purba di haña un akohida. Anto ora ku e mira ku e no por sali riba un banda e ta bula bai n'e otro. Un kos ta sigur si, e loke ku el a insinuá di kuenta i kuemen di sèn, e bin prob'é. Pasobra si e no haña kaso di afo e ta haña kaso individual. Pasobra tin hende ku no ta bai tuma. So ora bo menshoná bestuur bo ta menshoná un totalidat. Anto e den tambe tin otro repercusion. Paso na e momento cu bo ta bisa algo ey, bo ta bisando yori cu tin hende cu ta sinti den nan y laga e coy sosode of cu ta participa den dje. Anto bo mester por substancia si e loke cu bo ta bin cune. Bo no por benta un informacion tendencioso riba caya just pasobra bo haña ta bon, e ta satisface abo of otro interesnan cu bo ta sirbi. Anto otro hende tin ku tum'el boka ketu pasobra abo haña ku e dentro un sèt hende korupto. Promé ku elekshon ya kaba ta ta yama e bestuur di afo un cosa nostra, un sèt di mafioso estilo italiano, un kos di nos ku nos, un estilo di bandido. Ketu bai e kos ta keda bai i no ta ripará ku no tin final. Nunka e no ta yega final. E kos ta ku ora bo hiba un kòmbersashon ku e señora ta simplemente e señora ke imponé su pensamentu riba bo. No tin espasio pa bo pensamentu, no tin espasio pa bo argumentashon.